بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 30, باب ما جاء في صفة فاكهة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Chapitre lor bann informasion ki finn vini ver nou konsernan deskripsion de fakiha de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fakiha vedir frwi. Kouma nou gagn lexanp, bann oulama donn nou lexanp, bann tam, tin, savedir fig, melon, rezin, grenad, ainsi de suite. Bann frwi ki mo'nn mansione, se bann frwi ki bann oulama finn done kom exanp dan definision frwi, e bann frwi ki ti ena dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ena set hadith dan chapit la. Premie hadith ladan, hadith 197, Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi raporte, حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري، حدثنا إبراهيم بن سعد، عن أبيه، عن عبد الله بن جعفر قال، donc Abdullah ibn Ja'far رضي الله عنهما, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل القثاء بالرطب. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe manz al-qitha ansam avek ar-rutab. Qitha, se enn mo ki nou trouve dan Koran. Qitha vedir kokom. Alor, ena boukou variete kokom, me isi, li mansionn selman qitha, donk nou pran li zeneralman kouma kokom. Li ti pe manz sa ansam avek rutab. Rutab, nou kapav pran li kouma enn mo zeneral, kouma nou kapav pran li kouma enn mo spesifik ki fer referans a enn sertenn variete tam. Alor, rutab, zeneralman, bann oulama inn tradwir kouma tam. Pa ninport ki tam, ena boukou mo ki nou servi pou tam. Rutab, se tam ki finn mir, e tam ki sirtou li ankor fre. Ena, nou kone bann tam ki inn proses, ena bann tam ki sek, sirtou seki nou gagne dan Moris, li fini sek, li vini. Rutab, se enn tam ki fre, ki fek kase lor pie. E enn kalite tam ki, si ou pou gard li koumsa, li pou gate. Amwin ou proses li, ouswa ou fer li sek, ouswa ou gard li dan frizider. Sa kalite la, rutab. E ena enn variete an partikilie, enn tam ki enn tipe tipti, li ase dou, parmi bann pli bon kalite tam ki ena, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pli kontan manz sa tam la. Sa apel li rutab mem. Donk, nou kapav tradwir rutab par sa variete tam ki fre, ki dou, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan manze la. Ouswa zeneralman, tam ki fre e ki mir. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li ti pe manz kokom ansam avek tam. Alor la, bann oulama montre nou ki sa aksion la, ena boukou benefis ladan. Zot donn nou bann prinsip dan lamedsinn, at-tibb an-nabawi, kiksoz ki bon pou lasante. Kokom, dan limem, li enn zafer fre. Alor la, nou pou kategoriz bann manze, bann frwi la, par fre ouswa so, har ouswa barid. Fre ouswa so dan lesans ki, kan ou manz li, li fer enn lefe saler dan lestoma. Ouswa li fer enn lefe freser dan lestoma. Par exanp, kan nou pran sa tam ki dou, ki mir la, nou manze, li fer enn lefe saler dan lestoma. Me kan nou pran kokom, nou manze, li fer enn freser dan lestoma. Alor, sakenn ena enn lefe diferan lor lestoma avek lor bann lezot parti lekor. Par exanp, tam, par exanp, li pou donn nou enn saler dan lestoma, li pou donn nou enn tipe lafors, li pou donn nou glikoz, li pou donn nou bann lezot zafer. E anmemtan, li ena enn gou ki bien sikre. Par kont, lot kote, kokom, li ena, nou kapav dir, li pa tro ena gou, li insipid, kouma nou dir. Me selman, li ena boukou likid ladan e li fre, donk li rafresisan, li fer bann lezot lefe dan lestoma. Bann oulama donn nou boukou bann lezot kiksoz, par exanp, medikalman. Par exanp, rutab, li so, li donn lafors a lestoma ki fre. Par exanp, enn dimoun ki res fin boukou letan, so lestoma inn fre, donk kan li desann ladan, li fer enn lefe saler. Li donn lafors, me selman li dizer vit. Par kont, kokom, li, li fre, li fer enn lot lefe e li tarde pou dizere, donk li res pli lontan lor lestoma. li fer tam la, li fer enn lefe, kouma dir, li fret disan plis. Sa de frwi la, kan manz li ansam, li vinn konplemanter. Enn la, li ed lot la la. Parski li de kategori diferan. Enn la fre, enn la so, enn la ena tel, tel propriete, lot la la ena tel, tel propriete. Kan nou met li ansam, li fer dibien pou lestoma, li fer dibien pou labous. Par exanp, mo manz enn zafer ki dou, anmemtan mo manz enn zafer ki ena boukou delo ladan e ki pa dou. Donk, li konplemanter. Li koup sa dou la enn tipe. Kan mo manz konkonm, li enn tipe fad, kan mo manz li ansam avek tam, li agremant li. Dan sa kiksoz zite ki ena dan konkonm la, li met enn tipe kiksoz sikre ladan, li fer li gagn pli bon gou. Sa pou labous, pou lestoma, li ena bann lezot lefe, e pou lekor antie, li ena bann lezot lefe. Donk, nou get li dan sa fason la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti manz tam avek konkonm ansam, pou lasaver, pou lefe lestoma e sirtou pou bann lefe medikal ki ena ladan. Ena sertin bann lezot riwayat. Par exanp, enn sahabi, Abdullah ibn Ja'far, limem, li raporte, li dir, hadis la, li feb, me selman nou kapav pran li. Li dir ki mo finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lame drwat, ena konkonm, e dan so lame gos, ena rutab, ena tam. Alor, li ti pe manz enn kout isi, enn kout laba. Enn kout isi, enn kout laba. Enn bouse li manz konkonm, enn bouse li manz tam. Sa pa vedir ki li ti pe manz dan so lame gos, non. Kouma bann oulama mansione ki li ti pe sanze. Sa vedir toultan li manz avek lame drwat, me selman enn kout konkonm, enn kout tam. Ena sertin lezot riwayat mansione, kouma Al-Hafiz Al-Iraqi, rahmatullahi alayh, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe abitie manz konkonm ansam avek disel. Prosin hadith, 198, حدثنا عبد بن عبد الله الخزاعي البصري، حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها، donc Umm al-Mu'minin Aisha radiyallahu anha raporte, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل البطيخ بالرطب، ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe manz bittikh ansam avek rutab. Rutab, donk, kouma nou fek dir, se tam ki dou, ki fre. Bittikh vedir melon do. Donk la, nou trouve li mem fami avek konkonm, melon do, sof ki li enn tigit pli dou. Anmemtan, rutab, li ena mem propriete, donk nou trouve li konplemanter. Donk, enn la fre, enn la so, li konplemanter. Nou pou trouve isi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou enn prinsip, enn prinsip de baz, ki kan nou manze, nou varye nou manze, dan lamezir di posib, dan seki available. Ena fwa nou pena, me kan nou ena, kan nou kapav varye, alor nou varye nou manze. E kouma isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre nou fer enn balans, met enn variete, fer enn lekilib dan nou manze, pa manz toultan mem kalite manze, ouswa manz boukou dan mem kalite manze, me varye li kan nou kapav, kan nou ena. E sa, kouma bann oulama dir nou, ki enn parmi bann qanoun tib sa, enn parmi bann lalwa, bann prinsip de baz dan lamedsinn, ki kan nou manze, zordi partou nou tann sa, hein, enn repa ekilibre, enn repa ki varye, ekilibre dan boukou lezot fason. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sa. Prosin hadith, 199, حدثنا إبراهيم بن يعقوب، حدثنا وهب بن جرير، أخبرنا أبي، donk, Wahb dir ki so papa finn inform zot, قال, li finn dir, سمعت حميدا يقول، أو قال، حدثني حميد, la li dir, mo finn tann Humayd dir, ouswa li dir, Humayd finn raporte. Mem zafer sa. Mo finn tann Humayd dir, ouswa Humayd finn raporte, me selman, dan wording la, li pa sir. Alor, li dir toulede, ouswa sannla la, ouswa sannla la, pou li amenn exaktitid dan sanad sa hadith la. Mem si de fraz la vedir mem zafer, me selman li pa rapel lekel ladan, li dir toulede, pou montre ki kantite exakt bann ruwat ti pe fer enn zefor ete. Alor, قال وهب, Wahb finn dir, وكان صديقا له, ki ti enn kamarad pou li, عن أنس ابن مالك, donk li raport depi Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu. قال, li dir, رأيت, donk Anas dir, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الخربز والرطب. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, يجمع بين, vedir li melanze. Li met zot ansam. Savedir ki li ti pe manz ansam sa de zafer la. Al-khirbiz wa rutab. Rutab nou kone, kouma nou fek dir, tam ki dou, ki fre, ki mir. E khirbiz, se enn mo farisi, enn mo persan, selman ki ti pe servi dan Hijaz, dan kot bann Arab, pou fer referans a seki nou apel isi melon. An angle, dir sa muskmelon, melon miske. Li enn tigit pli tipti ki enn melon do. Nou pou trouve so lapo, li enn tipe ver, e andan, kan ou koup li, li zonn. Li resanble ziromon andan. Li zonn, me selman li dou, li zite. Seki azordi nou apel, dan Moris, nou apel sa melon, tou sinpleman. Alor sa, se al-khirbiz. Donk, ankor enn fwa, dan mem fami, sa fami la, nou apel sa bann cucurbitacées, savedir bann, nou gagn konkom, nou gagn melon, melon do, nou gagn kalbas, ziromon, tousala. Nou ti aprann dan bann lezot hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan manz sa. Kan nou ti pe koz sa mem fami la dan kote bann legim, savedir bann gourd, bann kalbas, ziromon, tousala, potiron, avek bann lezot dan sa fami la. Kan ti ena sa dan kari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe avoy so lame moubarak, ti pe rode, ti pe manze. Donk, li ti kontan manz sa dan version legim, bann cucurbitacées. Isi, nou trouv li dan version fri. Donk, ladan osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe kontan manz sa, e kouma Anas radiyallahu anhu dir, li ti pe melanz li, li ti pe manz li ansam avek tam, donk pou bann mem rezon ki nou trouve. Prosin hadith ki parey koumsa, hadith 200. حدثنا محمد بن يحيى، حدثنا محمد بن عبد العزيز الرملي، حدثنا عبد الله بن يزيد بن الصلت، عن محمد بن إسحاق، عن يزيد بن رومان، عن عروة، عن عائشة رضي الله عنها. Donk, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha raporte, أن النبي صلى الله عليه وسلم أكل البطيخ بالرطب, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn manz melon do ansam avek rutab. Donk, nou trouv mem wording, mem hadith. E la, donk, bann oulama remet devan nou sa prinsip de baz dan lamedsinn, dan lanitrision, se ki kan nou manze, nou esey varye nou manze, sirtou nou manz bann zafer ki konplemanter. E la, zot pou montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li manz de kiksoz, li pa manz de kiksoz, zeneralman, li pa manz de kiksoz ki parey. Par exanp, de kiksoz ki dir anmemtan, ouswa de kiksoz ki so anmemtan, ouswa de kiksoz ki likid anmemtan. Non, si li manz enn dir, li manz enn mou. Si li manz enn likid, li manz enn solid. Si li manz enn so, li manz enn fre. Li melanz li dan enn fason konplemanter. E si nou aprann at-tibb an-nabawi, lamedsinn profetik, lerla nou pou trouve ki manier li melanz. Li pa anodin, sa kiksoz la, li pa koumsa mem. Ena bann rezon bien valab, ena bann rezon medikal, ena bann lezot rezon ankor ki fer li melanz sa bann zafer la. Biensir, ena osi availability, kouma nou dir, seki ena sa moman la, parski kouma nou aprann, ena difikilte pou trouv bann zafer. Alor, kan li gagn li, donk, li melanz li. Nou, azordi, alhamdulillah, nou ena li. Donk, nou kapav servi sa bann prinsip la pou melanz li. Petet nou pa konn at-tibb an-nabawi, me selman nou kapav touzour koumanse, nou pran tam, nou pa pou gagn rutab isi, ki fer, parski pou amenn li depi pei ki'nn plant li, depi Larabi, par exanp, li pa posib. Amwin ki ou gard li dan frizider, si ou amenn li isi, be, li'nn fini gate. Sa rutab ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe manze la. Me ena bann version sukkari, kouma zot dir. Savedir zot kristaliz li dan disik, zot kwi li dan disik, lerla li prezerve. Ouswa li vinn inpe sek. Sinon, zeneralman, nou pran tam ki nou gagne. Hein, ena boukou bann oulama finn tradwir rutab par tam, e nou manz li ansam avek konkom, nou manz li ansam avek melon do. Bann zafer ki nou gagne isi, alhamdulillah, fasilman. Alor, donk, prinsip, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe melanz de kiksoz fre ansam, ouswa de kiksoz so ansam. Li pa ti pe manz, par exanp, bann oulama dir nou, zame li ti pe konsom dile ansam avek pwason, par exanp. Li pa ti pe konsom dile ansam avek bann zafer ki ena lasid ladan, par exanp, bann agrim. E li pa ti pe konsom dile ansam avek dizef. Mo pa kone pou ki rezon, me la, bann oulama finn mansionn li. Li pa ti pe konsom dile ansam avek laser, avek laviann. Alor, ena enn lespas ant letan ki li'nn konsom dile avek letan ki li'nn konsom laviann avek bann lezot zafer ki nou'nn mansione, parski kouma bann oulama dir nou, sa bann zafer la, li kapav amenn ditor. Li pa ti pe manz bann zafer ki ti pe gate, ki ti fini rant dan enn leta dekonpozision. Alor nou osi, nou bizin gete. Kan bann zafer inn koumans gate, alor nou pa manz li. Ainsi de suite. Alor, li bon nou aprann enn tipe lor at-tibb an-nabawi, manz seki nou apel bann cucurbitacées. Nou finn trouve avan bann legim, azordi so bann version fri, ena konkom, ena melon, ena melon do. Donk, Rasoul sallam ti kontan manz sa e li ti pe manz sa ansam avek tam. Donk, kan nou gagn li, nou manz li avek lapeti, avek konesan ki sa li bon pou nou lasante, e sirtou, sirtou konesan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe manz sa. Donk, se enn sunnat, nou fer parey kouma li. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq aprann bann labitid e sirtou bann prinsip ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Li donn nou bann kiksoz ki bon pou nou, li beni nou ladan e li donn nou tawfiq pou pratik prinsip, pou pratik sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.